Сафура Галинурунна Ират менен аралар хавынмаһан өсөн ниндәй кәңәш бирер инегез? Аңлашылды, аңлашылды. Ул Ират бит инде ул теге баласага кебек. Уларда бит инде теге вакытында ашатып, эсереп, өпелеп-сөпелеп яратып кына торыр кирәк. Теге матур һүзләр әйтер кирәк. Балыкка бараһыңмы? Бар. Достарың менән осрашаһыңмы? Бар осраш, йөреп килһен. Теге личный пространство булырга тиеш бит инде ул. Шуннан һуң кайһы бер катындар теге телефондарында соқонган булалар. Нимәгә кирәк инде ул? Шул соқынып адак ызгышсыга бит инде ул. Кәрәкмәй, хрусталь ваза кебек яратып кына торыр кирәк бит инде ул. Һеҙҙең ирегеҙгә көнләшергә генә ҡала. Юҡ, минең ирем юҡ. Көнө-төнө мыжып, ашарыма бир, эсеремә бир, нәскием ҡайҙа, нәскиемде тап. Шунан шул эшкинмәгән достары менән сығып китһә, ҡайта белмәй. Ҡайтһа ла инде мына телефонында ҡараһаң, ниндәй генә ҡатындар менән яҙышмаған. Күтенә тинеп сығарып ебәрҙем бит инде мин аның.